Kei te tapahi te kāwanatanga i tāna āwhina ki ngā whānau whai rawa, engari ehara i te mea kei te tahuri rātou ki te āwhina i ngā whānau rawa kore. I kōrero mātou o Te Karere ki tētahi pāpā takitahi kei runga i te kaupapa āwhina whānau a te kāwanatanga. Hei tāna, me tapahi kē te kāwanatanga i te utu e whakawhiwhia ana ki ngā kaitōrangapū. Karekau he paku aha i roto i te tahua pūtea mō tēnei pāpā takitahi me tana tamāhine. Kia ora, ko te Grace whānau tēnei. Tūtaki mai ki a Nīkora rāua ko Tōmairangi. 34 mano tāra tana utu i te tau. He tino mea nui te awhina mai te Working with Families. 160 tāra tana whiwhinga i te wiki mai te kāwanatanga. O tērā he 75 mō te kōhanga reo, ko te toenga he 85 noa iho. Engari ka pau katoa taua pūtea mō ngā pire i te wiki, pērā i te penehini, te kai me te whare. He tino taumaha te utu mō ngā mea katoa, ko te kai, ko te pētera, ā, ko ngā kākū kē mō i a ia. Me ōna mea ki roto i te kura rā. Kei te tapahi te kāwanatanga i tana āwhina mō ngā whānau whai rawa. Ahakoa e kore tērā e pā atu ki a Nikora, kei te aroha tonu a ia ki ngā whānau. He tino āwangawanga tēnei wā māku ki te whakarongo ana ki te kāwana mō ērā mea mō te moni kē. Ia rā o te wiki, hari mai ai a Nīkora i tana tamāhine ki te kōhanga reo. Ko tā mātou nei kōrero ki a rātou mā, hoatu ngā pūtea hei ki ngā whānau hei āwhina ki a rātou tamariki. Kia maumahara ai, kia hae ki roto rātou i te kāwana, ki te āwhina i ngā tangata me te rohe o Aotearoa, kia kore ai e āwhina i a rātou me ō rātou pūkoro. Ehara tōna pūkoro i te hōhonu, engari ina te nui o tōna aroha ki tana tamāhine, Roihana Nuri, Te Karere.